Mienv corc maiv maaih qaqv goux zaangc mienv nyei mienh. Iu-Mienh zaangc ziex nyungc mienv se dongh naaiv. Nyutc Daaix Hungh, dongh hlo jiex wuov dauh mienv, Bienh Hungh mienv, Domh Dorngh mienv, Zuqc Zong mienv, Haengh Fei mienv, Faam-Cing mienv, Jaa-Fin mienv fai Ong-Taaix mienv, Biangh mienv, Nzoh mienv, Douz-Deic mienv, Deic-Zouv mienv, M'geh mienv, Cungh mienv, Hieh Guaiv mienv, Orqv mienv, Suic Gouv mienv, Yienh Fiuv mienv fai Yunh Fiuv mienv, Fingx mienv, Gauh mienv, Hev mienv, Lungh Ndau mienv, Guaix caux Baamz nyei mienv. Iu-Mienh nyei zuqc zong mienv fai Jaa-Fin Ong tengx nqaeqv maiv ndutv mienv cingx daaih gamh nziex mienv. Hnangv maaih dauh mienh daic dorh cuotv mingh biopv, ziouc gamh nziex haih buangh ngau, haih buangh setv. Laaix zuqc zong mienv tengx nqaeqv maiv ndutv mienv, mienh cingx daaih oix zuqc mbenc cim mbenc ngau daaih zunc liuz nzapv dangx, ziouc fungx gan jienv janx-daic mingh biopv jienv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv mangc gaax mienv zoux haic mienh ndongc naaic kouv. Laaix mienh zaangc nyei mienv tengx nqaeqv maiv ndutv ganh nyungc mienv, mienv cingx daaih hoic mienh ndongc naaic kouv. Mienh muoz-doic aac, meih zaangc nyei mienv ndongc naaic camv, zoux haaix nyungc maiv maaih yietc dauh mienv haih goux meih taux daau? Se laaix maiv maaih yietc dauh mienv maaih domh qaqv hingh jiex nyungc-nyungc sic. Kungx maaih Tin-Hungh nduqc dauh maaih domh qaqv hingh jiex nyungc-nyungc sic hnangv. Mbuo aengx zorqv mienv caux Tin-Hungh nyei jauv daaih beiv muangx gaax oc. Naaiv se maiv zeiz gorngv doqc mienv yaac maiv zeiz ceng Tin-Hungh. Mv baac oix gorngv zien mbuo hiuv nyei gorn-baengx, mbuo cingx haih ginv sienx haaix dauh gauh duqv longx. Hoqc dauh gorngv, mienv maiv korv-lienh mienh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mienh. Mienv maiv korv-lienh mienh se laaix mienv zoux nyei sic biux mengh zien nyei. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh korv-lienh mienh se weic zuqc Tin-Hungh zoux sic biux mengh zien nyei. Da'yietv joux, naaic gaax heuc mienv tengx nyei jauv. Mienh heuc liuz mienv maiv zieqc mienv nor duqv nyei fai? Mienh heuc liuz mienv maiv zieqc mienv nor maiv duqv. Zoux haaix nyungc maiv zieqc nor maiv duqv. Se laaix mienv maiv korv-lienh mienh. Dongh mienh qiemx zuqc mienv tengx nyei ziangh hoc, mienh heuc mienv tengx liuz nor, zungv oix zuqc jaauv. Maiv jaauv nor mienv muoqv aqv. Da'yietv joux, naaic gaax tov Tin-Hungh tengx nyei jauv. Mienh daux gaux tov liuz Tin-Hungh oix zuqc jaauv Tin-Hungh nyei fai? Mienh tov Tin-Hungh tengx liuz yaac maiv zuqc jaauv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc tov liuz Tin-Hungh maiv zuqc jaauv? Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mienh cingx maiv zuqc jaauv. Naaic da'nyeic joux se houv nyunc nyei jauv. Mienh houv liuz nyunc maiv zuqc jaauv mienv, maiv zuqc ziec nyunc aqv fai? Oix zuqc jaauv, oix zuqc ziec nyei, maiv ziec nor maiv duqv. Zoux haaix nyungc oix zuqc ziec mienv? Se gorngv maiv ziec nor dorngc mienv ziouc zuqc mienv muoqv. Naaiv se laaix mienv maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Da'nyeic joux naaic tov Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh tov Tin-Hungh tengx liuz oix zuqc jaauv Tin-Hungh nyei fai? Maiv zuqc jaauv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc maiv zuqc jaauv Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mienh korv-lienh mienh ziouc baeqc baeqc tengx hnangv. Mbuo porv mengh mienv se dongh haaix nyungc zienh, Tin-Hungh se dongh haaix nyungc Ziouv nor se hnangv naaiv. Mienv hnyouv ciouv, Tin-Hungh hnyouv suonc. Mienv hnyouv doqc, Tin-Hungh hnyouv longx. Mienv maiv hnamv mienh, Tin-Hungh hnamv mienh. Mienv maiv korv-lienh mienh, Tin-Hungh korv-lienh mienh. Mienv maiv baeqc baeqc tengx mienh, Tin-Hungh baeqc baeqc tengx mienh. Mienv maiv nzie mienh, Tin-Hungh nzie mienh. Mienv maiv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, se gorngv yie gorngv mienv nyei eix, mienv nyei hnyouv, mienv zoux nyei sic hnangv naaiv nor, Meih haiz maiv zeiz nor, tov meih mbuo deix oc. Da'faam kang naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv mienh nyei wuonh haih dorngc nyei fai? Zaangc mienv nyei mienh nor, wuonh haih dorngc nyei. Zoux haaix nyungc wuonh haih dorngc? Se laaix mienv maiv maaih lingh singx haih goux zaangc mienv mienh nyei wuonh. Da'faam kang naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh haih dorngc jauv nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh maiv haih dorngc jauv. Zoux haaix nyungc maiv haih dorngc? Weic zuqc Tin-Hungh gauh henv jiex maanc nyungc mienv, gauh henv jiex maanc nyungc zienh. Tin-Hungh yaac goux longx ninh nyei mienh nyei lingh wuonh cingx maiv haih dorngc jauv. Da'feix kang naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv nyei mienh zoux haaix nyungc gamh nziex guaix? Se laaix mienh zaangc nyei mienv maiv maaih qaqv goux ninh nyei mienh. Hieh guaiv mienv cingx box guaix haeqv mienh, hoic mienh gorngv maaih heiv sic oix cuotv. Laaix naaiv zaangc mienv nyei mienh cingx gamh nziex guaix. Guaix se dongh haaix nyungc? M'zing ndiuc yaac benx guaix. Norqc dorngc jauv bieqc biauv yaac benx guaix. Mbeix mbeix maiv benx yaac benx guaix. Mingh gorngv mbuangz fai gorngv laangh buangh zuqc jung kormv yaac benx guaix. Aengx maaih camv nyei gorngv maiv nzengc. Da'feix kang naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh gamh nziex guaix nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gamh nziex guaix, weic zuqc Tin-Hungh gauh hlo jiex maanc muotc nyei nyungc-nyungc mienv caux nyungc-nyungc hieh guaiv mienv. Tin-Hungh yaac goux longx ninh nyei mienh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx maiv gamh nziex guaix. Da'hmz kang naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv mienh zoux haaix nyungc gamh nziex baamz? Se laaix mienv maiv zoux ziouv, mienv maiv maaih lingh singx goux ninh nyei mienh nyei wuonh. Baamz hnangv haaix nor haih hoic mienv? Se laaix hieh guaiv mienv nduov wuonh dorngc jauv, wuonh ziouc haih ndortv caa kuotv, zuqc mienh zuangx caa ziouc biopv zuqc wuonh. Mv fai caux mienh mingh biopv janx-daic wuonh ndortv kuotv nor, wuonh ziouc zuqc caux janx-daic biopv jienv aqv. Mv fai wuonh dorngc laaix mbaatc don zuqc wuonh, fai zuqc mbuoqc don zuqc wuonh. Se gorngv haaix dauh nyei wuonh ndortv kuotv fai mbaatc ngatv jienv wuov dauh nyei wuonh nor, wuov dauh mienh ziouc zuqc baamz nyei mienv muoqv ninh butv baengc aqv. Laaix naaiv zaangc mienv nyei mienh muoz cingx gamh nziex baamz. Da'hmz kang naaic sienx Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh gamh nziex baamz nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gamh nziex baamz, weic zuqc Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc goux longx ninh nyei mienh. Baamz cingx maiv haih hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'luoqc kang naaic zaangc mienv nyei jauv. Zaangc mienv mienh doix zuqc se nyeic hnoi fai cuotv seix hlaax nor, ninh gamh nziex duqv caux mienh mingh biopv janx-daic nyei fai? Gamh nziex maiv mingh. Zoux haaix nyungc gamh nziex maiv mingh? Se laaix mienh zaangc nyei mienv borngz maiv hingh hieh guaiv mienv. Mienh cingx gamh nziex hieh guaiv mienv haih zorqv wuonh gan janx-daic mingh. Se gorngv haaix dauh mienh nyei wuonh zuqc zorqv nor, wuov dauh ziouc butv baengc aqv. Da'luoqc kang naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh doix zuqc se nyeic hnoi fai cuotv seix hlaax nor, gamh nziex duqv mingh biopv sei fai biopv janx-daic nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv gunv doix zuqc se nyeic hnoi fai cuotv seix hlaax yaac maiv gamh nziex mingh duqv nyei. M'sieqv m'jangc fu'jueiv gu'nguaaz fih hnangv nyei dauh dauh mingh duqv nyei, maiv zuqc gamh nziex. Weic zuqc Tin-Hungh goux longx dauh dauh sienx ninh nyei mienh nyei lingh wuonh maiv maaih haaix nyungc mienv haih hoic. Da'cietv kang naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv nyei mienh muoz buangh zuqc mienh daic mingh fungx zong, buangh zuqc ndongh forng, faam-forng, fai buangh ngau, fai buangh zuqc setv nor, maiv gamh nziex fai? Gamh nziex nyei. Zoux haaix nyungc oix zuqc gamh nziex? Se laaix ong-taaix maiv maaih lingh singx cingx maiv haih goux ninh nyei mienh cingx gamh nziex naaic deix jauv haih hoic. Da'cietv kang naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc mienh daic, Mingh fungx sei corc gamh nziex ndongh forng, corc gamh nziex faam-forng, corc gamh nziex maaih ngau, corc gamh nziex maaih setv hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fai? Maiv zuqc gamh nziex setv. Zoux haaix nyungc maiv zuqc gamh nziex? Weic zuqc Tin-Hungh hingh jiex naaiv deix yietc zungv gamh nziex nyei sic mi'aqv. Da'betv kang, naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv nyei mienh njiec ndoqv wuonc qiex aiv ziouc ndorpc njiec wuom nor, gamh nziex suiv-gouv mienv muoqv nyei fai? Gamh nziex nyei. Zoux haaix nyungc gamh nziex suiv-gouv mienv muoqv? Laaix ong-taaix maiv maaih qaqv maiv maaih lingh singx goux ninh nyei mienh, ninh nyei mienh cingx gamh nziex suiv-gouv mienv muoqv. Da'betv kang, naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh ndorpc njiec ndoqv yaac gamh nziex suiv-gouv mienv muoqv nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv zuqc gamh nziex suiv-gouv mienv muoqv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux haaix nyungc maiv zuqc gamh nziex suiv-gouv mienv? Weic zuqc Tin-Hungh hingh jiex suiv-gouv mienv mi'aqv. Da'juov kang, naaic mienv nyei jauv. Zaangc mienv nyei mienh nor, gamh nziex maiv goix yienh fiu ndiangx fai yunh fiu gemh zeiz nyei fai? Zeiz nyei, gamh nziex maiv goix. Zoux haaix nyungc gamh nziex maiv goix? Se gorngv zaangc mienv mienh goix yienh fiu ndiangx nor, ziouc zuqc yienh fiu mienv muoqv cingx gamh nziex maiv goix. Da'juov kang, naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac gamh nziex maiv goix yienh fiu ndiangx fai yunh fiu gemh zeiz nyei fai? Sienx Tin-Hungh nyei mienh maiv gamh nziex. Zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh haih goix duqv yienh fiu ndiangx yaac maiv zuqc gamh nziex? Se laaix yienh fiu mienv zoux maiv hingh Tin-Hungh, yienh fiu mienv noic maiv duqv Tin-Hungh. Yienh fiu mienv cingx gamh nziex maiv muoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Da'ziepc kang, naaic mienv nyei jauv. Wuonh dorngc zuoqc wuonh fai siou wuonh nyei jauv. Se gorngv wuonh dorngc zuoqc liuz siou liuz wuonh yaac maiv longx nor, m'nziex dorngc zuqc zongh mienv ziouc oix zuqc houv nyunc houv ndaangh aqv. Zoux haaix nyungc oix zuqc houv nyunc houv ndaangh? Se gorngv zaangc mienv mienh zoux dorngc zuqc zongh mienv nor, ziouc oix zuqc houv nyunc houv ndaangh. Se gorngv haaix dauh houv liuz nyunc houv liuz ndaangh nor, wuov dauh ziouc oix zuqc ziec nyunc, oix zuqc jaauv nyunc, oix zuqc zoux ndaangh aqv. Zoux haaix nyungc oix zuqc ziec fai oix zuqc jaauv? Se laaix maiv ziec nyunc, maiv zoux ndaangh fai jaauv ndaangh nor, maiv noic duqv mienv sung, ziouc zuqc mienv hoic, zuqc mienv niouv jienv mingh. Se laaix maiv ziec nyunc, maiv zoux ndaangh fai jaauv ndaangh nor, maiv noic duqv mienv sung, ziouc zuqc mienv hoic, zuqc mienv niouv jienv mingh. Cingx daaih ndongc haaix yaac oix zuqc ziec houv jiex nyei nyunc, yaac oix zuqc zoux houv jiex nyei ndaangh. Da'ziepc kang, naaic Tin-Hungh nyei jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh maiv haih dorngc jauv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc haaix nyungc sic, kungx daux gaux tov Tin-Hungh tengx ziouc duqv aqv. Mbuo maiv zuqc ziec, maiv zuqc jaauv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc maiv zuqc jaauv Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh hnyouv longx hnyouv ndaauv. Tin-Hungh zanc-zanc a'hneiv tengx ninh nyei mienh. Tin-Hungh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex nzengc nyungc-nyungc mienv. Sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc mienv muoqv.